Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv muaj ib yam tshuaj ntawm no yuav los qhia rau nej paub hais tias nws zoo dab tsi. Tej zaum nej kuj paub lawm thiab, tab sis yog leej twg paub lawm no los haj yam yog ib qho zoo, ho yog hais tias leej twg tsis tau paub no los los saib daim khiv video ntawm no, kuv yuav qhia hais tias yam tshuaj no zoo dab tsi. Yam tshuaj ntawm no nws zoo rau peb cov nyuam ntxhais los yog poj niam, cov poj niam yom. Nws zoo peb thaum peb coj khaub ncaws peb mob mob plab na, peb mob plab ces peb muab cov no coj los tsau dej kub haus yom, ces nws yuav ua rau peb lub plab nws ntaug thiab tsis tshua mob heev lawm na. Kuv kuj tau haus lawm thiab kuv kuj tsis paub tias lwm leej lwm tus lawv haus es lawv ho puas yuav ntxim thiab, tab sis kuv haus ces kuv yeej ntxim thiab na. Yus haus tej thaum yus mob plab ces yus haus rau ces nws yeej zoo kawg li thiab na. Nws kuj zoo qhov tias yus tsis mob heev lawm no. Yog hais tias leej twg ho mob no los ho coj mus sim haus seb ho zoo li cas, nws kuj tsis paub tias txhua txhua leej yuav ntxim no tab sis mas kuj sim haus nws yeej tsis ua cas yom. Nws yog yam tshuaj rau qaib noj xwb, nws yeej tsis ua cas, txawm peb noj tsis haus los yeej tsis ua cas yom. Kuv twb ho haus lawm thiab. Yus haus es yog tias tsis zoo no los yus kuj txhob haus lawm, yog tias koj haus ib khob tej ntawd na yom, koj haus ib khob khob li ntawd tsis zoo ces txhob haus lawm. Ho yog zoo ces koj haus ib khob los yog ob khob ntawd xwb ces koj yeej hnov tias koj lub plab nws yeej nyuag zoo zog lawm na yom. Yog li kuv tsuas los qhia li no xwb. Yog hais tias leej twg coj mus siv no ces ua raws li kuv hais ntawm no seb ho puas zoo thiab seb ho puas pab tau nej me ntsis. Yog li nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus uas tseem saib kuv daim khiv video ntawm no los txog thaum xaus no thiab, ua tsaug ntau ntau.